todo, en que perdió las huellas, perdió todo lo que llevaba anclado a su espalda, los viejos paradigmas, las formas, las máscaras, la vergüenza, la culpa, los disfraces y la gramática. Perdió las horas y el reloj, el calendario y las esperas, los anhelos y las certezas. Perdió todo aquello que fue, todo lo que inútilmente esperó, todo lo que anheló y caminó, y todo lo que se quedó en el arcén. Y así, perdiéndolo todo, también perdió el miedo a los juicios y a los feroces autojuicios, el miedo a la muerte, el miedo a la vida, el miedo a perderse, el miedo a perder. Y desnuda de todo, desprendida de su vieja piel, encontró un corazón, sucediéndose a sí mismo, retumbando cada poro de su ser. Un tambor profundo, de barro, estrellas y raíces, resonando desde dentro, con voz de anciana niña que la recordaba, latido a latido, que estaba viva, eternamente viva, y que era libre, valientemente libre. De la profundidad. Cantar bien alto, elevando la voz universal, entonando el canto compartido, sin voz que me rompa, sin silencio que me estalle, con mi propia vida como grito de revolución. Así, la soledad nunca se sentirá sola. Acariciar entre alfileres, sin más sangre que derramar, sin lucha, sin espanto, sin excusas, hasta que ya no quede nada más que piel, nada más que el vértigo de amar, tan solo el amor primigenio del mundo, el que contiene sangre de parto y no de metralla o arsenal. El que llora liberación
y no egos ni apegos. El que trae el abrazo sincero y no de conveniencia puñal. El que baila al son de los truenos sin lluvia que pueda borrar las huellas. Sin dolor que logre desvanecer la risa. Amar incluso a la muerte, porque ella alberga los secretos de esta efímera existencia, porque ella abriga la memoria de mis sagradas raíces y se llevará consigo todo lo que hoy amo, porque ella me recibirá con su abrazo blanco cuando mi paso aquí algún día se apague. Amar, amar, y luego morir sabiendo que lo he amado todo a mi paso, y aún todavía más, aunque el paso a veces no me ha llamado a mí. ¿Y qué importa eso? Mis ojos se tejieron con retales de piel y plumas. Ahora acaríciame el mundo, textura, textura, mientras miran, mientras lloran, mientras vuelan y se encienden sin necesidad de mecha.